fama di dairy hub, Seland Newydd mewn ffordd o Waikato. So dewis ardal i ddechrau, wedyn wnaethon ni ddewis y cyfle yma wedyn 134 hectares yn fama. Wedyn oedd y bloc drws nesa wedyn 35 hectares arall yn fanno. A wedyn oedd y ffarm 70 hectares wedyn dros ffordd. Mae wedi galluogi ni gadw'r sgêl oedd gennym ni o blaen. 700 o wartheg dros o 3 lle. Dyma gadarnle'r diwydiant llaeth yn Seland Newydd. Y palmant aur lle mae'r fuwchodro yn frenhines mewn sector sy'n cynhyrchu 21 biliwn litr bob blwyddyn. So mae 90% o beth da ni'n gynhyrchu mynd i China. Dwi'n agos. 5 miliwn o bobl sy'n ei gyd. Mae'n 10,000 o ffermwyr llaeth. Ond does am digon o bobl. So sam domestic market. Na, agos. Y ffarm yma ydi pedwerydd ffarm y teulu mewn 8 mlynedd. Dyna'r drefn yn Seland Newydd. Mae ffermwyr llefrith yn symud. Pawb ar yr un diwrnod. Mehefin y cynta. Ac yn ei plith eleni oedd Nia a Marc. Good girl, there we go. It's nice and easy. Ffordd o ddiw, dy fama i dairy farm. Mae pawb yn gwybod hefyd, ti'n torri dy well. Mae'n dweud, oh, dairy farmers, move. Mae'n mor dynamic yma. Ti jyst yn rhan o'r olwyn fawr yma sy'n troi. Progression pathways, maen nhw'n galw fo fan hyn. Mae jyst yn normal, dydy'r Mehefin y cynta yma. Ti'n gweld trucks yn symud bob man, gwartheg yn symud, dodrefn yn fflio off trailers. A dda mae jyst yn crazy. Ond dwi'n gwybod pobl adre, dda jyst meddwl bod ni'n gall. Da chi'n symud eto? Truck yn ddo. 2 to go. Yn rhan o gynllun y diwydiant i greu gwaed newydd, mae ffermwyr llefrith yn symud i ffarm newydd fwy gan amla, codi gwreiddiau, pacio'r anifeiliad a'r plant, ac ymlaen at y ffarm a'r her nesa. Is that smaller, that truck, is it? 41? Does, yeah. Primo. Just the trailer's smaller, yeah. Yeah, I can't remember what is in this mob. O adra i fama efo un ces. Wedyn o Southland wedyn fatha ni efo car a trailer. Trailer bach. Yeah, a barbecue a freezer a hwnnw i londo o gig. Mae'n just yn... Di bod yn hel pethau, hel plant hynny. O, gwartheg, plant. Hwn oedd yr un cyntaf lle da ni wedi symud gwartheg a bob dim, Bob dim, rhan pryd, ie. 700 o wartheg, ger, 2 tractor, motorbikes mae'n gyd. Ys i gyrraedd y shit, dwi'n mynd symud eto. Yn gefn o'n meddwl i dwi'n teimlo fatha, fydda ni wedi prynu ffarm cyn i plant mae'n fynd i ysgol uwchradd i gael yn bach o peg in the ground a cartra. Dwi'n meddwl bod ni'n edrych yn ôl a meddwl, sy'n fel fan ni'n neud? Na, dyn ni'n mynd hynna, di hynny. Na. A dda eistedd lawr a this is your life, mae'n siwrna hyn, dio. Mae hein i gyd i lloia yn y 4 diwrnod dwytha. So mae'r gwartheg wedi bod fewn o blaen, ond ddim eis llynedd, ond pryd mae'n heffrod, dyn nhw'n wedi cael ei godro o blaen, so mae'n bach yn nerfus weithiau. Mae'n bach yn ofalus yn fe hynna. Ani. So ie, jyst cael llaeth melyn da ni wan, so'r gold colostrum yma. Mae hyn yn un o pethau pwysica, rili, neu'n siŵr bod ni'n cael y llaeth cynta gan y gwartheg o ran iechyd y llo. Fatha'r fam yn bwydo babi rhywun peth. Mae'r llaeth cyntaf na'n llawn antibodies. So, ie, mae'n andros o bwysig. So, dwi fyny i 125 heddiw. O, keepers da ni'n gadael nhw. Hein ydy dyfodol fi mewn ffordd, so bwysig edrych ar ôl nhw. Da ni'n gwybod pwysau gwaith a dda mae o'n front-loaded spring calving. Hwna ydy'r fel New Zealand system. Ia! Yn sôn amdano. Ia, mae'n siŵr, ti lloia dy fuchod i grass growth curve ti mewn ffordd. So spring calving, mae gen ti dy spring flush o glaswaith. Mae buchod i lloia ers o 6 wsos. Fel ti'n codi peak glaswaith ti, mae peak llaeth ti'r un bryd. Creu llaeth rhad o laswaith dydy o mewn ffordd. A so ddim printer gwair yma drwy flwyddyn, so ni'n meddwl, nagos? Da chi'n torri'r gwair hefyd i wneud silage? Gnawn, mae yna
jans o drawtia go hegar, enwedig mor ychal a hyn yn Waikato. So ti o hyd eisiau wbath fyny dy lawas. Os lle ma'n gallu bod atha deserts, weithiau mis mowth, dibynnu faint o ddrwg di. Ie. So dibynnu pryd da ni'n cael glaw. Just heriau gwahanol i hadra, de. Ia, ia. Mae'n dipyn o ffarm hefyd, yndi? Yndi, mae'n chwip o ffarm. Mae Hamilton yn o agos rwan, de. Fydd hi'n andros o siom i'r diwydiant llaeth bod tir fel hyn yn mynd o dan concrit yn diwedd. Mater o amser ydi o beth dwi weld chi. Mae'n stori gyfarwydd ym mhob rhan o'r byd. Y ddinas yn tyfu ac yn llyncu'r tir amaethyddol. Adeiladau diwydiannol fydd yma yn ôl y sôn pan ddaw cytundeb Marc and Nia i ben ymhen 3 blynedd. Newid mawr ar y gorwel. Ond yr un peth sydd byth yn newid yma, da chi'n garantid o ffeindio Cymru Cymraeg ifanc yn gweithio'r tir. O, dwi'n mor hogia wthi. Mae hyn yn rei da, yndi? Yndi. Fel Marc ei hun dros 15 mlynedd nôl, mae Cymru ifanc yma ym mhen draw'r byd yn ennill profiad ffarmio. Iawn, lads. Quick, mae'r boss yma! Y pressure, y pressure. Cyn i chi ddod, a neb yn watcho. Na fe dig perffaith. Be di hanes y ddau na chi te? Be nath ddod â chi i fan hyn? Fe o'r tymbyl yn wreiddiol, a waso wedi licio ffarm o'n byth di tyfu lan ar ffarm. Ges i ysgoloriaeth i ddod mas i fan hyn. Nes i e-bostio rhywun yn y Waikato. Ges i e-mail nôl yn Gymraeg. So oedd yna neis. A ddech chi'n gwybod wedyn, fanna dwi eisiau mynd. Ie. A be amdano chdi? Ys i cael ei magu ar ffarm nôl yn Sir Fenfro. Ges i'r un ysgoloriaeth o ifan i gael. A dan nhw list o employers arno. O'n i'n gweld enw Marc and Nia, o'n i'n fel, mae rai byrain yn Gymraeg nawr. So, ie, fi ma nawr. Be mae hwn yn tynnu ar? Bron sa'n haws mynd rownd y wara ta yna at y poryn concrit bo hynna'n tynnu'n erbyn i gilydd a tynnu hwnna lawr wedyn, ie? O, ie, ie. Edrych tactical. Fi wedi symud mwy lawr rew, so fi'n edrych yn dalach. Da. Mae'r work-life balance fi'n credu yn bach yn well mas fan hyn. Na gytre. Mae pobl i weld fwy chilled rwsyd. Fi'n cael popeth o rawn y byd ffarmo bach fwy positif fyd. Na gytre. Mwy o barch i'r ffarmwr, sa'ch chi dweud? Ie, falle. A good team culture yma fi'n credu fyd. O ran... Mae'n geiriau yma weithio. O, geiriau, o, fe gaeth edrych fe. Gair da. Gered. Di Marc yn dall gered? Na, gyw. Sy'n Marc yn deall yn hyd. Ond mae'n gweithio ar ddau ffordd, so ni'n deall uwch fe. Mae'n hawdd gweld sut ydych chi wedi setlo fa. Mae'n alwyd gwaith i fod. A mae'n braf yma. Yndi. Na, da ni'n lwcus dydyn. Na, mae'n ffordd fyw. Making memories. Ie. Ie. Trio cael y balans na'n iawn ar yr adag iawn o'r flwyddyn. Gwybod bod ni yn gorau sacrifice o'n bach i hitio gols yn hynna. Bod ni eisiau ffarm sy'n siwtio ni hefyd, so da ni eisiau bach o sgel. Fedru dod â bobl efo ni ar y daith. A da chi'n gallu rhoi y cyfleoedd yna i rei ifanc o Gymru sy'n eisiau dod draw fel wnaethoch chi. Mae'n siŵr bod hwnna'n beth braf. Mae'n nod reit bwysig gen ni, eisiau helpu yr genhedlaeth nesaf. Bwysig roi nôl i'r diwydiant, dydy. All the boats rise in a rising tide, dod â bobl efo ni. Ti'n dda, fod ydi ar hepion, Marc? Un o'r gorau fi dwi'n meddwl ydy tough times don't last, tough people do. Mae tanau yma angen dweud. Ti'n byw drwy amser calad, ond mae'n wastad hael ar ochr o'r